Hai que ver Rosita e Barriga Verde que ben o estaban pasando con esta rumba de Carballo da Manteiga. Gostouvos, Rosita? Barriga Verde. Moi... Bueno, un aplauso para os bailadores desta noite. Barriga Verde, Pablo Carpintero, boas noites. Boa noite, Galloso. Borja, ven para allí, por favor. Oye, aquí temos a Borxa, sí. Gracias por traernos